Okay, mga manol, may ara kita diri nga duwa nga birthday celebrant, subong Valentine's Day man. Magatag kita sa ila sang flowers with chocolate. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ay, hindi tingnan mo my birthday. Happy birthday. Bonbona din na. Happy birthday kag happy Valentine's Day. Yes, paano ka? Isa pa na ito. Okay guys, ang isa kadtuan naton sa balay nila.